اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدم، محمد باسط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم، محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الأقوال والكلم، محمد ثابت الميثاق حافظه، محمد طيب الأخلاق والشيم، محمد رويت بالنور طينته، محمد لم يزل نورا من القدم، محمد حاكم بالعدل ذو شرف، محمد معدن الإنعام والحكم، محمد خير خلق الله من مضر، محمد خير رسل الله كلهم، محمد دينه حق ندين به، محمد مجملا حقا على علم، محمد ذكره روح لأنفسنا، محمد شكره فرض على الأمم، محمد زينة الدنيا وبهجتها، محمد كاشف الغمة والظلم، محمد سيد طابت مناقبه، محمد صاغه الرحمن بالنعم، محمد صفوة البري وخيرته، محمد طاهر من سائر التهم، محمد ضاحك للضيف مكرمه، محمد جاره والله لم يضم، محمد طابت الدنيا ببعثته، محمد جاء بالآيات والحكم، محمد يوم بعث الناس شفيعنا، محمد محمد نوره الهادي من الظلم. محمد قائم لله ذو همم. محمد خاتم للرسل كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. Kembali lagi di pelajaran kita, yaitu pelajaran kitab Asrarus Shalah fi Asasil Farahi wal Farah. Kitab yang menjelaskan tentang rahasia-rahasia yang terkandung di dalam sembahyang, agar kita mendapatkan keberuntungan di dalam sembahyang. Keberuntungan yang sempurna, sembahyang kita menjadi sempurna. Sebelumnya ada sudah kita bahas tentang Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah sudah ada kita bahas di pertemuan sebelumnya. Ini kita bahas pulang tentang Ar-Rahmanir-Rahimnya pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Makna secara bahasa yang rancak kita dangar, arti Bismillahirrahmanirrahim itu pertama, halaman pertama. Ini tunggal dikitan nih, si mukaddimah. Nah, sebelum kita bahas bismillah ya lah. Nah, kita bahas pulang sedikit lagi. Nah, bismillahirrahmanirrahim masih di awal masakali. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nah, kita bahas Ar-Rahmanir-Rahim pulang. Ar-Rahman ini kita rancak mendangar artinya Maha Pengasih, jar. Ar-Rahim, Maha Penyayang. Nah, lamun arti Ar-Rahman itu apa? Ar-Rahman itu artinya adalah Allah Ta'ala yang mengasihkan nikmat-nikmat yang besar yang kada mungkin bisa dilakukan oleh hamba. Jadi nang ngaran Ar-Rahman itu ialah Allah Ta'ala yang mengasihkan nikmat yang ganal-ganal, yang nikmat itu kada kawa dilakukan oleh hamba, siapapun kada kawa. Contohnya nikmat nang ganal nang Allah beri dari sifat Allah Ta'ala Ar-Rahman itu, contohnya ruh. Ruh ini adalah nikmat nang ganal. Kita nih jadi kawa hidup lantaran ada ruh di dalam jasad kita. Berarti ruh ini nikmat nang ganal. Kayapapun haratnya profesor kayapanya aja kada kawa menciptakan ruh. Ya kalo? Berarti ruh itu nikmat nang ganal karena napa? Manusia kayapa aja hebatnya, kayapa aja haratnya kada kawa menciptakan ruh. Kita diberi Allah Ta'ala ruh, berarti itu nikmat nang ganal dari nama Allah Ta'ala Ar-Rahman ngarannya. Jadi Rahman ini khusus nikmat nang ganal-ganal nang kada kawa dilakukan oleh hamba. Contohnya lagi nikmat nang ganal, akal. Akal, siapa yang kawa maulah akal? Kita kawalah maulah binatang tu jadi bujur-bujur baakal nang kaya manusia? Kawa maulah pesawat umpamanya, kodok, kucing umpamanya, kada kawa. Berarti kita manusia diberi Allah Ta'ala akal itu merupakan nikmat Allah Ta'ala yang ganal dari nama sidin yang bangaran Ar-Rahman. Contohnya lagi iman. Nang kawa memberikan iman kepada seseorang itu Allah Ta'ala. Banyak urang nang dinasihati, bahkan Nabi langsung nang badakwah, ternyata kada mau beiman, kaya Abu Jahal, paman Nabi langsung, Abu Lahab, Nabi langsung yang badakwah. Ternyata kada diberi Allah Ta'ala iman. Kita diberi Allah Ta'ala iman. Ini untung luar biasa. Berarti kita mendapatkan nikmat Allah Ta'ala nang ganal ngarannya. Mudahan iman kita sempurna sampai ke mati. Amin. Mati membawa iman. Iman ini mahal, luar biasa. Napa lagi di antaranya yo yang kada kawa dilakukan oleh hamba? Menciptakan, melihat. Mata, mata ni nikmat nang ganal. Mandangar, iya jua. Muntung, kawa bepandir, siapa yang kawa maulah? Itu berarti itu nikmat Allah Ta'ala nang ganal jua. Itu yang ganal-ganal ngitu dari nama Allah Ta'ala Ar-Rahman. Ada lagi nikmat nang ganal jua. Napa? Dijadikan kita sebagai umatnya Nabi Muhammad. Kita untung luar biasa dijadikan umatnya Nabi Muhammad, untung luar biasa. Bahkan ujar Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Kalian ini nah umat Nabi Muhammad ai adalah umat yang terbaik yang diutus di muka bumi. Allah Ta'ala langsung nang menyebut di dalam Al-Quran, buka di surah Al-Baqarah. Allah Ta'ala langsung yang menyambat. Ali Imran ke Al-Baqarah gitu nah. Nabi-nabi bahari gin ada nang handak banar supaya dijadikan umatnya Nabi Muhammad. Kaya Nabi Musa. Nabi Musa tu sidin berdoa lawan Allah Ta'ala, "Ya Allah, jadikan ulun sebagai umatnya Nabi Muhammad. Biar ulun ampih haja sudah menjadi nabinya bubuhan kaum Bani Israel, bubuhan Yahudi, ampih haja asal ulun dijadikan umatnya Nabi Muhammad." Napa jar Allah Ta'ala? "Wahai Musa, ikam sudah aku tetapakan sebagai nabinya bubuhan Bani Israel. Syukuri napa nang aku bari. Khudz ma ataituka wa kum minasy syakirin," jar Allah Ta'ala lawan Nabi Musa. Nabi Musa minta tapi kada dikabulakan Allah Ta'ala. Ada lagi nang meminta supaya dijadikan umat Nabi Muhammad, Nabi Isa. Nabi Isa berdoa, sidin tahu keistimewaan umatnya Nabi Muhammad, keuntungan umat Nabi Muhammad, keuntungan orang yang di bawahnya Nabi Muhammad, jadi anak buahnya Nabi Muhammad, sidin tahu, sehingga sidin meminta supaya dijadikan sebagai umatnya Nabi Muhammad, minta Nabi Isa lawan Allah Ta'ala. Dan ternyata doa Nabi Isa ini dikabulakan Allah Ta'ala. Iya nang akhirnya Nabi Isa diangkat ke langit. Karena di akhir zaman, karena Nabi Isa turun pulang ke bumi untuk membunuh Dajjal. Dan sidin pulang membawa syariatnya Nabi Muhammad. Sidin menjadi umatnya Nabi Muhammad, dikabulakan Allah Ta'ala. Jadi sidin kena berdakwah menyampaikan syariatnya Nabi Muhammad. Jadi di kelompok kita kena Nabi Isa tuh. Kan Nabi bahari meminta dijadikan sebagai umatnya Nabi Muhammad. Ada nang dikabulakan, contohnya Nabi Isa, ada nang kada dikabulakan, contohnya Nabi Musa. Kita pang napa? Kita adalah meminta. Kita kadada meminta, tapi dibari. Dibari. Berarti itu merupakan nikmat yang luar biasa, nikmat nang ganal. Syukur kita dijadikan umatnya Nabi Muhammad. Lawan untung inilah kita, kuitan kita, nenek datu kita, urang nang Islam, urang nang beiman, umatnya Nabi Muhammad, kita pun akhirnya teumpat jua. Alhamdulillah, tu nikmat yang luar biasa. Cobaan kuitannya umpamanya urang Kristen, pas taumpat jua mah, nauzubillah min zalik, ya Allah, kita syukur nikmat nang ganalnya luar biasa sudah diberi Allah Ta'ala. Napa lagi yo nang kada kawa dilakukan oleh hamba, nikmat nang ganal-ganal. Contohnya lah, orang yang di dalam kubur disiksa, diazab, itu bisa azabnya itu diringanakan Allah Ta'ala, bahkan diangkat Allah Ta'ala azabnya berkat doa daripada urang nang masih hidup. Kan siapa yang kawa melakukan itu? Allah Ta'ala kalo. Berarti itu nikmat nang ganal. Berkat daripada doa urang nang hidup, urang nang di dalam kubur ngitu bisa diringankan Allah Ta'ala azabnya, bahkan bisa diangkat, bahkan diberi Allah Ta'ala nikmat jadinya. Bisa kuitannya nih disiksa di dalam kubur lantaran kebanyakan bisi dosa waktu hidup, macam-macam maksiat nang digawi. Sakalinya anaknya di dalam dunia urangnya taat baibadah luar biasa, kasitu kemari membarak pengajian, kasitu kemari katuju mengaji, menuntut ilmu, urangnya taat sembahyang malam katuju. Jar Allah Ta'ala, aku supan menyiksa abahnya di dalam kubur gara-gara anaknya aja beribadah di dalam dunia. Akhirnya kuitannya yang disiksa diringanakan Allah Ta'ala azabnya, bahkan bisa diangkat, bahkan bisa dijulung Allah Ta'ala nikmat. Gara-gara anaknya ngitu tadi aja, apalagi nang anaknya ngini berdoa, Allahummaghfirli wali walidayya, ya Allah ampuni ulun lawan orang tua ulun. Kedua orang tua ulun maginnya ai. Inya nang baamal beibadah aja tuh luar biasa, kuitannya mendapatkan nikmat di dalam kubur. Apalagi nya nang anak ngini soleh mendoakan lawan kuitannya, maginnya ai. Pernah dulu Nabi Isa, sidin jalan-jalan pas melewati pekuburan, melewati kubur, diitihi sidin, kan sidin kasyaf jua. Urang nang di dalam kubur ini disiksa oleh malaikat, disiksa lewat aja terus. Lalu beberapa tahun kemudian Nabi Isa ni bebulik pulang, melewati pulang pekuburan tadi. Dan sidin lihati pekuburan nang sebelum yang pertama itu sidin lewati, urang yang itu disiksa, wahini diberi Allah Ta'ala nikmat, kanyanyamanan di dalam kubur. Jadi Nabi Isa ni bingung. Waktu pertama lewat, urang nang dalam kubur ni disiksa. Yang kedua kali timbul mendapatkan nikmat, nikmat kubur. Lalu sidin munajat lawan Allah Ta'ala. Lalu sidin dapat wahyu, ujar Allah Ta'ala, "Wahai Isa, tahulah ikam nang di dalam kubur ngitu tuh, itu waktu inya masih hidup, urangnya ahli maksiat, mabuk-mabukan, macam-macam maksiat yang digawinya, makanya kusiksa. Kenapa jadi wahini inya dapat nikmat? Waktu inya mati, waktu inya mati tu nah, inya meninggalakan bini nang sedang betianan. Lalu sampai bininya ini beranak, lalu anaknya ini mulai ganal, lalu dilajari, lalu dijulung kuitannya kepada guru mengaji. Anak nang yatim tadi, nang halus tadi masih, sehingga si anaknya tadi bisa membaca Bismillahirrahmanirrahim. Gara-gara anak yatim, anaknya ngitu nah, inya nang masih halus tuh bisa membaca Bismillahirrahmanirrahim. Aku Isa ai supan menyiksa abahnya, sedangkan anaknya yang masih yatim, yang masih halus, bisa inya mengucapakan nama aku. Bisa inya mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Supan aku, jar Allah Ta'ala, menyiksa abahnya. Berkat anaknya yang di dunia bisa mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim ngitu, aku beri nikmat abahnya di dalam kubur, aku angkat siksanya. Kan berarti orang nang masih hidup itu kawa memberi manfaat kepada orang nang sudah meninggal dunia. Itu pang untungnya menjadikan anak kita itu anak yang soleh. Itu pang di antaranya, lamunnya inya beamal beibadah gin, kita dapat jua itu nah manfaatnya. Apalagi inya sawat mendoakan lawan kita maginnya ai. Kemudian pulang Ar-Rahim pulang. Ar-Rahim ini ialah Allah Ta'ala yang mengasihkan nikmat yang kecil-kecil. Jadi Rahim ini adingnya Ar-Rahman. Ar-Rahman itu nikmat nang ganal-ganal. Ar-Rahim ini nikmat yang kecil-kecil. Napa contohnya? Contohnya bertambahnya iman. Allah Ta'ala, nama Allah Ta'ala, dengan nama Allah Ta'ala Ar-Rahman, sidin memberikan iman. Iman itu dari nama Allah Ta'ala Ar-Rahman. Nah, adapun bertambahnya iman, semakin kuatnya iman, itu nikmat Allah Ta'ala dari nama sidin yang bengaran Ar-Rahim ngarannya. Jadi Rahim ini cabang daripada Ar-Rahman. Napa pulang? Contohnya semakin cerdasnya akal. Allah Ta'ala memberi akal. Itu dari nikmat Ar-Rahman. Ternyata Allah beri pulang, Allah sempurnaakan akalnya. Itu nikmat daripada Ar-Rahim. Allah Ta'ala memberi kita penglihatan. Itu nikmat daripada Ar-Rahman. Lalu Allah tajamakan penglihatan kita. jelas, tajam. Itu nikmat Allah Ta'ala dari nama Sidin Ar-Rahim ngarannya. Allah Ta'ala memberi kita pendengaran, itu dari nikmat Ar-Rahman. Allah tajamakan pendengaran kita, itu dari Ar-Rahim ngarannya. Cabang. Allah Ta'ala menciptaakan kita, Allah Ta'ala menghidupakan kita, Allah Ta'ala meadaakan kita. Lalu sesudah Allah Ta'ala meadaakan kita, itu nikmat daripada Ar-Rahman dah, meadaakan tuh. Allah bungasakan kita. Allah rupawan, anu, Allah bungasakan, Allah tampanakan, Allah cantikakan. Itu dari nikmat Allah Ta'ala Ar-Rahim. Pokoknya Rahim itu cabang daripada Ar-Rahman. Rahman ini khusus nikmat-nikmat nang ganal-ganal. Ar-Rahim ini nang cabang-cabangnya. Nah, ada perbedaan antara Ar-Rahman, Ar-Rahim. Lamunnya nama Ar-Rahman ini, ini dikhususakan kasan Allah Ta'ala aja. Inya modelnya sama lawan kaya nama Allah. Allah itu khusus kasan Allah Ta'ala, kada bulih makhluk siapapun bengaran Allah. Sama Ar-Rahman, Ar-Rahman, Ar-Rahman wara. Yang bagus tuh Abdurrahman. Itu bagus banar. Ini Ar-Rahman wara. Rahman wara. Nah, Ar-Rahman ini nama yang dikhususakan kasan Allah Ta'ala aja, kada boleh nang lain. Baik manusia, bahkan masjid pun kada boleh bangaran Ar-Rahman wara. Bolehnya tuh napa? Baitur Rahman. Baitur Rahman hanyar boleh. Beda dengan Ar-Rahim. Ar-Rahim ini bisa kita mengarani anak Rahim wara, bisa. Rahim. Kada apa. Atau mengarani langgar masjid Rahim wara. Nya mengarani anak tuh bagusnya Abdurrahim, Abdurrahman, ada babuat abdunya. Bagus. Nah, tapi Rahim itu diberikan kepada makhluk, nya Ar-Rahman itu khusus kesan Allah Ta'ala aja. Inya ada di kitab, ada urang nang mengarani anak Allah. Di kitab I'anatut Thalibin. Jadi inya ni handak apa ya lah, mencoba-coba ya, handak kaya mehulut-hulut itu nah. Mengaran anaknya lahir, dingaraninya anaknya tu Allah. Padahal tahu aja inya pada kada boleh. Dingaraninya Allah. Sakalinya kada lawas anaknya nitu tembak patir. Mati langsung. Itu ada di kitab tuh. Allah wara. Kira-kira kan lalu. Nggak tahu. Berarti. Lain Abdullah, nah tuh bagus banar am. Ada abdunya, nya Allah wara. Udah boleh. Nah. Lamunnya Ar-Rahim ini bisa diberikan kepada makhluk. Ar-Rahim itu kan artinya yang maha penyayang, yang penyayang. Ar-Rahim itu bisa diberikan kepada makhluk yang inya itu mempunyai sifat kasih sayang. Bisa disebut dengan Ar-Rahim. Contohnya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad disebut Allah Ta'ala dengan Ar-Rahim. Ada Allah Ta'ala menyebut Nabi Muhammad Ar-Rahim di Quran. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Nabi Muhammad itu harisun alaikum, sidin sangat menginginkan keberuntungan lawan bubuhan ikam. Nabi Muhammad itu bil mu'minin raufur rahim, lawan urang nang beiman itu lemah lembut, rahim, penyayang banar. Nabi Muhammad disebut Allah Ta'ala Rahim karena sidin mempunyai sifat penyayang luar biasa. Nah, Rahim bisa diberikan Allah Ta'ala lawan manusia. Lawan seorang ibu, sayang banar inya lawan anaknya, maka si ibu ngitu ngarannya bisa digelar dengan Rahimah, perempuan yang mempunyai kasih sayang. Rahim bisa diberikan kepada manusia. Inya ngaran rahmat, rahmat Allah Ta'ala itu ada mempunyai 100 rahmat. 100 rahmat. Nah, satu daripada 100 itu diturunakan ke bumi. Ada lagi 99 rahmat. Nah, 99 itu disimpan Allah Ta'ala kena kasan urang-urang nang baiman di dalam surga. Nah, ada lagi mahadang rahmat Tuhan nih, 99. Ngitu nang kita harapakan. Nah, diturunakan ke dunia ini satu aja. Nah, dari nang satu ngini nang dibagi-bagi kepada seluruh makhluk, kepada manusia, binatang. Induknya singa tuh kada maunya memakan anaknya. Kasih sayangnya lawan anaknya itu diambil daripada rahmat Allah Ta'ala nang satu ngitu jua. Nah, jadi dari nang satu tuh luar biasa banyaknya jadinya tuh nah, dijulung kepada, dibagi-bagi kepada seluruh makhluk mulai bahari sampai kena ke hari kiamat kena. Nah, dari nang satu ngitu aja 99 lagi nang mahadang. Nah, mudahan kita masuk surga berataan. Amin. Satu aja luar biasa sudah. Lagi nang 99 kena. Nah. Ar-Rahman Ar-Rahim. Kan Rahman itu jar nikmat Allah Ta'ala memberikan nikmat-nikmat nang ganal jar. Lamunnya Allah Ta'ala sudah memberikan nikmat nang ganal tu jar, kada usah ai lagi Ar-Rahim jar. Nikmat nang kecil tu termasuk aja sudah di dalam nikmat nang ganal ngitu. Jadi aja sudah jar, ya kanya pang Bismillahirrahmanirrahim jar, kada usah gin Rahim dibuat umpamanya. Ya Ar-Rahim, Ar-Rahman Ar-Rahim. Itu jadi Rahman Rahim kan pengasih, penyayang banar. Penyayang tu sudah termasuk dalam Rahman tu sudah. Kenapa garang jadi kita nih supaya tahu nih tu kita bisi Tuhan, urangnya Ar-Rahman Ar-Rahim, supaya kita tu napa kada segan meminta lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala memberi nikmat nang ganal-ganal, Allah Ta'ala memberi nikmat nang kecil-kecil. Artinya kita jangan segan meminta lawan Allah Ta'ala, baik nikmat itu, baik nang kita pinta tu sesuatu hal yang ganal-ganal, bahkan yang kecil-kecil pun kita pinta. Jangan nang ganal-ganalnya aja, bahkan permasalahan yang sepele pun kita disuruh minta lawan Allah Ta'ala. Bahkan Nabi Musa aja tuh ibaratnya pagat sandal ikam Musa pinta lawan Allah Ta'ala. Ibaratnya kan hal sepele tuh. Hal sepele. Karena Tuhan itu maha sugih pang. Sidin katuju banar lamunnya dipintai. Bahkan sidin sarik lamunnya kada dipintai. Itu pang Tuhan kita Allah. Untung kita bertuhankan Allah. Nambah dikabulakan lagi. Pan? Nambah dikabulakan lagi. Han, dikabulakan ulang. Kabulakan ulang. Banyak. Banyak permintaan. Nah, anu pulang, muqaddimatul kitab pulang. Nah, artinya pendahuluan kitab. Segala puji bagi Allah Ta'ala. Nah, nya segala puji bagi Allah Ta'ala ini arti daripada kalimat alhamdulillah. Sebab alhamdulillah itu kan artinya segala puji bagi Allah. Berarti alhamdulillah. Nah, jadi kita belajar dulu dari kalimat alhamdulillah. Nah, kan segala pujian itu milik Allah. Artinya tuh baik pujian apa aja tuh, baik pujian Allah kepada Allah, artinya Allah memuji Allah. Di Quran tuh banyak, innallaha ala kulli syai'in qadir, wallahu afuwun ghafur. Napa-napa lagi tuh banyak banar di dalam Al-Quran, isinya Allah Ta'ala memuji Allah Ta'ala. Inya pujian tuh empat. Yang pertama, Allah memuji Allah. Contohnya di Quran tuh hibak, beleret tuh, banyak banar kada hitungan. Allah memuji Allah. Yang kedua, Allah Ta'ala memuji makhluk. Allah Ta'ala memuji hamba. Contohnya Allah Ta'ala memuji Nabi Muhammad. Ujar Allah Ta'ala memuji Nabi Muhammad, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Ikam, wahai Nabi Muhammad ai, mempunyai akhlak, perangai, budi pekerti yang azim, yang agung, luar biasa. Itu kan pujian Allah Ta'ala lawan Nabi Muhammad, lawan makhluk, lawan hamba. Ada lagi pujian itu, pujian hamba kepada Allah. Hamba memuji kepada Allah. Nang keempat, hamba memuji kepada hamba. Ha. Jadi Allah memuji Allah, Allah memuji hamba, hamba memuji Allah, hamba memuji hamba. Sama-sama hamba. Nah, mudahan kita ni lah katuju memuji urang. Karena kan kita tahu pujian itu larinya ke Allah Ta'ala. Mudahan kita katuju memuji urang, jangan katuju mewada urang, mehina urang. Kenapa gerang? Karena hakikat memuji urang itu hakikatnya iya memuji Allah Ta'ala jua. Jadi pokoknya kita ni lah, lamunnya kita ni bakakumpulan lawan kakawanan, dudukan di palataran kah, di gardu kah, atau di mana kah, sakalinya ada kawan menyambati urang, menyambati kawan kita, umpamanya gibah, menggibah, kita mendangar, umpat duduk di situ. Kayapa ya adab kita ya? Apakah kita, "Oh, nintu kah?" Itu mana HP ngarannya. "Oh, nintu kah?" ya. Itu mana HP ngarannya, sama ngarannya. Nah, kayapa adab kita nang mendangar kawan kita nang menggibah kawan kita? Apakah kita langsung baalih kada handak mendangar? Hadang dulu. Adab kita cari kebaikan daripada urang nang kita gibah ngitu. Jadi kawan nih menggibah kawan kita, si B menggibah si A, menyambati si A. Oh, jar si B, si A tuh gini, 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 gini. Kita mendangar nang kaitu, kita cari dulu kebaikan si A napa. Kita balas, kita balas. Oh, dintu kah? Yang kutahu si A ngitu urangnya bagus, inya katuju menuntut ilmu. Aku pernah belang ke wadah inya, sakalinya yang dibacanya di tangannya ada Quran, di tangannya ada dalail, inya katuju membaca salawat di hadapan urang nitu. Sambatakan nang kaitu. Kenapa gerang? Meimbangi daripada sambatan inya ngitu. Jadi kita, adab kita nang kaitu, cari dulu kebaikan, kebaikan urang nitu supaya meimbangi. Itu caranya. Lain kita umpamanya kada sanggup, kada sanggup, ayo ai baalih dah, baalih, asal jangan menahapi lah. Ya lah. Jadi kita harus mencari-cari tuh. Inya lamunnya kekurangan urang tuh pasti ada aja pang, bahkan kita gin banyak kekurangan. Ya kalo, pokoknya cari dulu kebaikan urang itu, biarnya kaya apanya aja pasti ada kebaikannya. Cari ha, pasti ada kebaikannya. Ungkai dulu nang kaitu. Nah, Allah Ta'ala memuji Allah Ta'ala. Allah Ta'ala memuji kepada hamba. Allah Ta'ala memuji kepada Nabi Muhammad. Itu hakikatnya Allah Ta'ala memuji sidin jua. Kenapa? Soalnya Nabi Muhammad itu kekasih sidin, Nabi Muhammad itu ciptaan sidin. Ya Allah, sama ai jua umpamanya pian nih memuji anak pian. Itu sama ai pian memuji diri pian saurang. Anakku pang. Siapa dulu mamanya, siapa dulu bapanya, ya Allah. Kan? Sama aja memuji diri pian saurang. Nah, nang kita pahami nih, hamba memuji Allah Ta'ala, hamba memuji kepada hamba, murid memuji kepada guru, murid memuji kepada sesama murid. Nah, ternyata itu sama-sama kembalinya ya Allah Ta'ala memuji Allah Ta'ala jua sakalinya larinya. Jadi alhamdulillah, pujian itu milkun lillah, seluruhnya milik Allah Ta'ala jua. Jadi umpamanya kita dipuji urang, cepat-cepat kembalikan kepada Allah, cepat-cepat alhamdulillah. Lamunnya kita dipuji urang, oh pian ngini jar baiknya, jar ini, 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 rajin, pintar, apa segala macam dipuji urang, cepat-cepat alhamdulillah. Lamunnya kita belambat, alhamdulillah kalau pina ujub, apalagi sampai tersambat, oh anyar tahu kah inya wala unda jar, oh makin ai. Udah lawas sudah jadi wali jar. Makin ai. Itu maginnya yang itu. Nah, jadi cepat-cepat kembalikan lawan Allah Ta'ala. Artinya kita jadi rajin itu berkat pertolongan Allah Ta'ala jua. Kita jadi napa, berbuat baik, bersedekah, apalagi segala macam, kembalikan ke Allah Ta'ala, berkat daripada Allah Ta'ala jua nang menolongi. Yakanya kada Allah Ta'ala, kada kawa kita berbuat. Kita kawa mengaji, kawa sembahyang, apa segala macam dari Allah Ta'ala jua. Nah, alhamdulillah. Kan kita tuh rancak kalau mendengar tuh kawannya alhamdulillah tuh napa? Asyukru lillah. Ya lah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Puji dan syukur kehadirat Allah ya. Puji dan syukur berarti bakawan tuh. Pujian lawan syukur. Nah, sama kah jar pujian lawan syukur tuh? Lain. Pujian pujian, syukur syukur. Syukur tuh ya terima kasih. Nah, ada perbedaan antara pujian lawan syukur. Ada nang madahakan pujian itu lebih umum daripada syukur. Pujian jar, pujian lebih umum daripada syukur. Ada lagi nang mengatakan sebaliknya, syukur yang lebih umum daripada pujian. Jadi dua nah, dua macam nah, dua versi. Ada nang madahakan pujian nang umum pada syukur. Seikung nyambat syukur yang lebih umum pada pujian. Nang mana nang bujur? Bujur ada duanya. Kayapa cara memahamnya? Nah, kita ambil dulu pujian itu lebih umum daripada syukur. Di mana umumnya pujian lebih umum daripada syukur, memandang kepada sebab. Sebab pujian itu lebih umum daripada sebab syukur, sebab terima kasih. Lebih umum. Nah, di mana kita ambil nang pujian dulu. Napa sebab pujian? Sebab pujian, kan pujian lebih umum daripada syukur. Nah, ini memandang kepada sebab. Sebab pujian napa? Sebab syukur napa? Berapa buting? Nah, sebab syukur itu biasanya dua. Sebab syukur. Sebab syukur itu bisa lantaran sifat kamal ngarannya. Sifat kamal itu contohnya sifat sempurna. Contohnya bungas. Bungas itu termasuk sifat nang sempurna jua. Rupawan, cantik, itu termasuk sifat yang sempurna diberi Allah Ta'ala. Kan banyak kalau orang memuji tu lantaran inya tu bungas, lantaran inya tu cantik. Banyak. Itu karena sifat kamal. Napa lagi tu contohnya yang sempurna, pintar umpamanya. Napa lagi tu jadi sebab orang memuji tu lantaran inya ada bisi sifat sempurna, lalu orang memuji. Itu kamal ngarannya, kamal tu sempurna. Contohnya bungas kita ambil dulu. Bungasnya lah pian ni jar. Kan berarti pujian kada? Pujian lantaran sifat sempurna nang ada di dalam dirinya. Nah, yang kedua, orang jadi memuji itu lantaran ada sifat ihsan. Ihsan itu artinya karena ada perbuatan baik. Ihsan itu artinya berbuat baik. Kam tahu lah jar, sidin tu jar urangnya baikan banar jar. Aku rancak banar ditolonginya jar, bukan hanya menolong, sidin tu lawan duit-duitnya jar. Kan memuji kada? Lantaran kebaikan urang nitu. Lalu sidin tu mau memuji, berarti urang tu jadi memuji lantaran kebaikan urang. Nah, artinya napa ta? Lamunnya kita neh, umpamanya sudah kada bungas, di sifat ihsan tu barang. Artinya lamunnya kita neh, kan sebab memuji itu di antaranya, contoh kita ambil pemurah. Pemurah baik pemurah di ilmu, pemurah di harta, pemurah di tenaga, pemurah senyum. Lamunnya kita sudah kada bungas umpamanya di pemurah tu barang. Pemurah apa? Pemurah harta, pemurah ilmu, pemurah tenaga, pemurah senyum. Nya kita sudah kada bungas, pemurah nang kaitu barang, insya Allah ada aja yang jatuh cinta lawan kita. Nah, bujuran. Ya lah. Insya Allah ada aja yang jatuh cinta lawan kita. Lantaran kita tuh ada kawan urangnya muhanya tuh biasa aja, tapi inya di pondok tuh rajinan luar biasa, rajinan paham ya. Napa nang balum guru menyambat sudah. Timbul jadinya urang tuh sayang lawan inya, padahal rupanya biasa aja. Tapi lantaran inya tuh pemurah di tenaga, timbul urang jatuh cinta lawan inya. Kan? Sayang lawan inya. Nah, nang kadua pulang sebab syukur pang, sebab syukur pang napa? Sebab pujian kan tadi dua, sebab sifat kamal sempurna lawan sifat ihsan, perbuatan baik. Lamunnya syukur, terima kasih, itu sebabnya satu aja. Sebabnya itu adalah sifat ihsan. Urang tuh jadi berterima kasih lantaran ada perbuatan baik urang. Jadi urang berterima kasih. Kadada urang berterima kasih itu lantaran sifat kamal. Terima kasih banyak lah, jar. Eh, jar urang, terima kasih napa? Ikam pang bungas, jar. Kadada urang berterima kasih lantaran sifat kamal, ya kalo. Kadada. Urang itu jadi berterima kasih lantaran ada apa, perbuatan baik, perbuatan baik urang. Itu pang. Makanya inya hidup ini, kita nih lah, lamunnya kita nih berbuat baik lawan urang, urang pun pasti berbuat baik lawan kita. Itu pasti dipikirakan urang, dipikirakan urang. Tapi lamunnya kita berbuat baik lawan diri kita, contohnya mambungas-bungasakan diri, itu kebaikan itu kasan kita, urang kada manggaduhi lawan kita. Kasan saurang aja pang. Iya. Artinya lamunnya urang nih berbuat baik lawan kita, kita tuh pun harus berbuat baik lawan inya. Tapi lamunnya kita berbuat baik kasan diri kita saurang, urang kada manggaduhi lawan kita. Manggaduhi. Nah, kemudian syukur pulang. Syukur lebih umum daripada pujian. Tadi pujian yang lebih umum pada syukur. Ini sekarang syukur yang lebih umum daripada pujian. Memandang napa? Memandang alat. Baterima kasih itu lebih umum daripada memuji, memandang alatnya. Tadi kan memandang sebab, ada yang ini memandang alat. Nah, alat memuji, urang tuh jadi memuji pakai napa? Pakai batis kah? Ada keluar memuji pakai batis. Tentu alat memuji itu pakai muntung. Sebuting aja alat memuji. Alat memuji pakai muntung itu aja, kadada lawan anggota yang lain. Kadada lawan batis. Ninjak ngarannya. Nah. Itu alat memuji sebuting. Adapun alat syukur, alat berterima kasih, itu tiga alatnya. Alatnya tiga. Alat berterima kasih yang pertama dengan lidah. Dengan lidah. Nya syukur itu bisa syukur kepada Allah Ta'ala, syukur kepada Nabi Muhammad, syukur kepada orang tua, syukur kepada guru, syukur kepada orang lain. Itu alatnya tiga. Masing-masing alatnya tiga. Contohnya dulu, yang pertama, syukur lawan lidah. Alat yang pertama nih, alat syukur yang pertama yaitu dengan lidah. Kita syukur lawan Allah Ta'ala dulu. Kayapa caranya bersyukur lawan Allah Ta'ala dengan lidah? Allah Ta'ala baik banar lawan kita, yaitu memperbanyak alhamdulillah. Memperbanyak alhamdulillah itu tanda syukur kita lawan Allah Ta'ala. Bahkan Allah Ta'ala itu sidin bangga banar lawan urang nang katuju baalhamdulillah, dikit-dikit alhamdulillah, dikit-dikit alhamdulillah, Tuhan bangga lawan urang itu. Allah bangga lawan urang yang katuju mengucapkan alhamdulillah di hadapan para malaikat. Napa jar Allah Ta'ala? Tuh, lihat hambaku. Dia kuberi nikmat yang sedikit, nikmat dunia nang kadada artinya. Dia kuberi nikmat dunia nang kadada artinya, tapi dia balas aku dengan ucapan yang agung, dengan ucapan yang besar, yaitu alhamdulillah. Alhamdulillah itu merupakan kalimat yang besar. Bahkan lamunnya kita nih, kita mendapatkan nikmat, baik itu berupa harta, duit, pakaian, makanan, minuman, apapun itu, itu lamunnya kita mengucapkan alhamdulillah itu lunas. Lunas. Lamunnya kita kada mengucapkan alhamdulillah, itu kita belum lunas. Belum lunas lagi tahutang lawan Allah Ta'ala. Nah, tahutang. Belum lunas lagi. Jadi yang melunasi itu kalimat alhamdulillah itu. Makanya penting alhamdulillah. Alhamdulillah itu lebih baik daripada dunia dan isi-isinya itu, alhamdulillah. Allah bangga kepada orang yang suka membaca alhamdulillah. Di Quran tuh ada surah Al-Kahfi itu. Apa yo? Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Wal baqiyatus shalihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Surah Al-Kahfi. Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya. Harta, anak-anak itu merupakan perhiasan dunia. Harta, mobil, rumah, gedung, pokoknya napa aja nang kita bisi itu, itu perhiasan dunia. Sedangkan al-baqiyatus shalihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Al-baqiyatus shalihat tu iya kalimat alhamdulillah. Sedangkan kalimat alhamdulillah di sisi Allah Ta'ala, kalimat alhamdulillah itu lebih baik, lebih agung, lebih besar nilainya di sisi Allah Ta'ala. Kenapa gerang? Dunia itu inggan kita mati selesai sudah. Sedangkan kalimat alhamdulillah itu bisa kita nikmati di dalam kubur, bisa kita nikmati di padang mahsyar, bahkan alhamdulillah itu bisa kita nikmati kena di dalam surga. Kan alhamdulillah. Ulun umpamanya nih minum kupi, minum kupi. Bawa bekamih selesai. Sedangkan alhamdulillah nang ulun ucap sesudah minum kupi itu kekal abadi selama-lamanya. Bisa ulun nikmati kena di dalam kubur, di padang mahsyar, sampai di dalam surga. Alhamdulillahnya itu kekal. Sedangkan kupinya tuh habis, habis. Napa kah? Kendaraan kah? Kendaraan bisa rusak. Alhamdulillah kada mau rusak. Rumah bisa hancur. Alhamdulillah kada mau hancur. Kita mati tertinggalakan rumah, tertinggalakan mobil apa segala macam. Alhamdulillah kita kada tinggalakan, kita bawa alhamdulillah. Makanya alhamdulillah itu lebih baik daripada dunia dan isi-isinya. Mudahan ketuju alhamdulillah kita nih lah. Men. Alhamdulillah. Makanya jar Guru Saman almarhum bahari, almarhum Guru Saman nih, julaknya Abah Guru Sekumpul jar sidin. Lamunnya kita nih jar sidin bangun guring, bangun guring jar sidin, itu baca jar sidin alhamdulillah ala ni'matil iman jar sidin. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jar Guru Saman bahari. Alhamdulillah ala ni'matil iman. Alhamdulillah pian beri Allah Ta'ala ulun ni iman. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Terima kasih ya Allah pian beri ulun Islam. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih ya Allah pian jadikan ulun umatnya Nabi Muhammad. Bangun guring nang kaya itu. Kada bisa kita bahasa Arabnya, pakai bahasa Indonesia. Terima kasih ya Allah pian bari ulun iman. Terima kasih ya Allah pian bari ulun Islam. Terima kasih ya Allah pian bari ulun jadi umatnya Nabi Muhammad. Bangun guring nang kaya itu. Nah, don kita sama-sama kawa maamalakan nih lah. Nah. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ala ni'matil iman. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nah. Bahasa anunya tadi, Pak, alhamdulillah. Alhamdulillah itu kan artinya terima kasih. Terima kasih ya Allah pian beri ulun iman. Terima kasih ya Allah pian beri ulun Islam. Terima kasih ya Allah pian jadikan ulun umatnya Nabi Muhammad. Nah, itu. Kan biasanya kita selain membaca itu, biasanya kita doa bangun guring tuh napa? Hah? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana alaihin nusyur, alaihin nusyur. Alhamdulillah kada? Alhamdulillah bangun guring. Nah, itu jarnya kita nih, lamunnya kita nih handak tahu ketika kita guring nih, kita itu dalam keadaan dalam kasih sayang Allah Ta'ala kah, kada kah? Kita itu haratan di dalam apa yo, di dalam perhatian Allah Ta'ala kah, kada kah? Untuk mengetahui kontak hati kita lawan Allah Ta'ala, lihati waktu inya bangun guring. Waktu inya bangun guring. Lamunnya inya waktu bangun guring yang inya ucap alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah bedulu. Artinya hati inya tuh kontak lawan Allah Ta'ala. Itu cirinya tuh. Cirinya lamunnya bangun guring, alhamdulillah nang diawalinya, berarti inya di dalam kasih sayang Allah Ta'ala. Haratan di dalam kasih sayang sidin. Berarti hatinya dalam keadaan kontak lawan Tuhan. Ingat. Ingat. Nah, di situ handak mengetahui. Jadi kita masing-masing menilai diri seorang, ya kalo. Aku bangun kami aja kan urang malam banyak. Bangun kita. Bangun. Baca anu aja. La ilaha illallah. Wahdahu la syarikalah. Kok itu ingat Tuhan jua kalo ngarannya. Inya ingat Tuhan, bacaan-bacaan tuh mengontakakan lawan Tuhan jua ngarannya. Pokoknya pas awal-awal kita sadar. Nah, lamunnya awal-awal kita sadar langsung HP nang dicari, berarti kontak kita tuh ke HP, kada ke Tuhan. Tapi lamunnya kita langsung ke Tuhan, alhamdulillah atau bacaan napa kah? Berarti kita haratan kontak ngarannya lawan Tuhan. Nah, di situ mengetahuinya. Nah, mengetahuinya. Nah. Cari dagangan. Langsung dagangan atau tepikirakan hutang. Ingat lagi lah Allah Ta'ala. Iya. Berarti kontak hatinya ke situ tak? Nah, gitu. Berarti kontak ke mananya? Kebanyakan tadi. Nah, inya alhamdulillah itu ada hadis Nabi, alhamdulillah amanun lin ni'mah min zawaliha, ya. Alhamdulillah amanun lin ni'mah min zawaliha. Alhamdulillah itu menjadi keamanan bagi nikmat daripada hilang. Daripada hilang. Nya kita Allah Ta'ala beri kita nikmat berupa apakah, harta kah, itu kita katuju, alhamdulillah, itu dijagakan Allah Ta'ala nikmat gitu. Insya Allah kada mau nang kebakaran, kemalingan, kecuntanan tuh kada mau. Asal kita katuju alhamdulillah. Itu menjadi keamanan bagi itu nikmat daripada hilang. Nah, ada hadis Nabi pulang, kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bilhamdulillah fahuwa aqta. Semalam kita belajar kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta. Setiap perkara yang baik yang kada dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim itu terpotong, kurang berkahnya. Semalam ada hadis nang ini pulang, setiap perkara yang baik yang kada diawali dengan alhamdulillah, maka sesuatu itu terpotong. Kada full sempurna. Ibarat wadai untuk semalam kada full sebagian, kupung. Nah, artinya ada di dalam beberapa keadaan itu yang awal-awal kita baca itu adalah alhamdulillah, bukan bismillah. Awal-awal, contohnya kayak bangun guring tadi. Itu bukan bismillah pas bangun tuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Contohnya lagi, nya hukum alhamdulillah itu ada empat hukum. Ada empat hukum. Yang baca bismillah semalam lima hukum. Ada yang ini alhamdulillah pulang empat hukum. Empat hukum. Pertama, hukum membaca alhamdulillah itu hukumnya wajib. Ada nang wajib, ada nang sunat, ada nang makruh, ada nang haram baalhamdulillah. Contoh membaca alhamdulillah yang wajib, contohnya di dalam sumbahyang. Di dalam sumbahyang kan kita wajib membaca surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah tu ada kada alhamdulillah? Ada alhamdulillah. Tertinggal alhamdulillah di Fatihah, kada sah sumbahyang. Napa lagi yang wajib? Khutbah Jumat. Khutbah Jumat. Nya si hatib ni kada baalhamdulillah, kada sah khutbahnya. Kada sah tu pang jadinya. Alhamdulillah di dalam khutbah wajib hukumnya. Nah, ada lagi hukumnya sunat. Sunat membaca alhamdulillah. Banyak kam ngini. Tuntung makan, tuntung minum, alhamdulillah. Apalagi dapat nikmat napa kah? Dapat baju kah umpamanya? Dari urang. Banyak ai. Selamat daripada kecelakaan, alhamdulillah. Kita musafir sampai ke rumah, alhamdulillah. Banyak alhamdulillah nitu. Tapi ada pang, alhamdulillah, kita umpamanya selamat daripada musibah, itu disunatkan alhamdulillah. Kita mendapatkan nikmat kan sunat alhamdulillah. Tapi ada di ketika kita mendapat nikmat, kita jangan mengucapkan alhamdulillah. Ada. Ada. Minum air. Hah? Minum air. Itu nya sudah tuntung, alhamdulillah jua. Oh. Sunat, keluar pada WC, alhamdulillah. Nya ada di dalam, ada beberapa keadaan nang kita itu lamunnya mengucapkan alhamdulillah itu kada bagus. Contohnya, ada seorang waliullah bahari ngaran sidin adalah Sirri As-Saqati. Pamannya Imam Junaid al-Baghdadi, Sirri As-Saqati. Nah, Imam Sirri As-Saqati ngini waktu itu sidin haratan di dalam masjid. Lalu ada urang mahabarakan datang kepada sidin, "Wahai Imam, tu nah di pasar terjadi kebakaran. Kebakaran habis toko urang, tebakar, kecuali toko pian nang selamat." "Alhamdulillah," jar sidin. "Astagfirullah," jar sidin, "aku teucap alhamdulillah. Aku kada sadar lagi," jar sidin. "Aku mengucapkan alhamdulillah di atas penderitaan urang lain. Aku nyaman tokoku kada kebakaran, nang lain maka kasian tebakar. Aku baalhamdulillah," jar sidin, "aku taubat," jar sidin, "selama 30 tahun aku," jar sidin, "taubat gara-gara aku teucap alhamdulillah ngitu aja. Kanapa aku mengucapkan alhamdulillah di atas penderitaan urang lain? Seharusnya aku memikirakan jua nang lain. Hadang dulu, alhamdulillahnya itu di hati aja, jangan diucap. Ibaratnya pokoknya harus memikirkan urang lain dahulu kaya apa. Pokoknya jangan sampai kita itu ketika dapat nikmat kita himung, urang lain sampai sakit hati. Sama ai umpamanya urang nih, umpamanya belum bisi anak, belum bisi anak, beberapa tahun dah kawin kan belum bisi anak. Sakalinya ada kawannya mengisahkan anak apa segala macam, mengisahkan anak ini, ini di hadapan urang nang lawas kada bisi anak. Urang sakit hati. Sakit hati inya jadinya. Itu kan mengisahkan nikmat, nikmat pang itu yang dikisahkan, kisahnya anak ini, ini, ini. Tapi di hadapan urang nang kada mau baanak, sakit hati urang itu jadinya. Artinya ada penempatan sesuatu nang ketika mendapat nikmat jangan disampaikan ke urang. Lamunnya urang itu pacang sakit hati, jangan sampai. Itu bukannya jadi pahala, dusa jadinya. Nyakiti hati urang jadinya. Jadi ada penempatannya, penempatannya tu nah. Nang sekira urang kada sakit hati. Nah, jadi sunat kita itu mengucapkan alhamdulillah jika urang kada sakit hatinya kita dapat nikmat. Kemudian pulang hukum alhamdulillah itu makruh. Ada hukum membaca alhamdulillah itu makruh pabila haratan muntung kita banajis. Banajis tu napa? Kadanya untuk makan kodok kada. Umpamanya gigi kita, gusi kita badarah. Badarah, mau handak kumur-kumur dulu, hanya alhamdulillah. Banajis pang muntung kita. Nah, makruh tu membaca alhamdulillah. Kada badusa pang, cuman makruh, dibenci, dibenci aja. Handak bakumur-kumur dahulu. Ada lagi nang haram, mengucapkan alhamdulillah. Utang balak enam, menang. Alhamdulillah, bejudi, mamanya bejudi. Bejudi. Menang bejudi, raupnya anu duit. Menang bejudi, alhamdulillah. Judinya tuh sudah haram, tambah pulang alhamdulillah, maginnya haram. Double alhamdulillahnya. Double dosanya minta. Minum bir kah, alhamdulillah. Kanyang jar. Nah, kita tuntung makan, baalhamdulillah. Alhamdulillah, Pak. Oh, tuntung makan. Udah tuntung makan apa? Alhamdulillah apa? Ah, nyartan makan. Alhamdulillah, apa? Allahumma barik lana, handak makan. Sudah makan. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Alhamdulillah. Ini haratan makan aja ingat. Kayak bahasa mengatakan ya, nang kada ingat. Nah. Nah, itu sunat baalhamdulillah. Itu jar lamunnya kita nih baalhamdulillah. Itu mana parut kita kanyang, mana dosa kita diampuni. Nah, itu fadilatnya, mana diberi Allah Ta'ala pahala, diberi Allah Ta'ala keampunan dosa, parut kanyang. Itu keutamaan alhamdulillah. Ini kita tuntung makan kada baalhamdulillah, kada dapat nang tadi. Keampunan lawan pahala nang ganal. Nah, nah, kita ingin sini gin dulu lah. Nah, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal, wa na'udzubika min hali ahlin nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah.